Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕрдар Ӕлбегаты Барис радон хатт федтой Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг уынгтӕ ӕмӕ цӕрджыты фӕлладуадзӕн бынӕттӕ цы уавӕры сты, уый. Семӕ ма уыцы куыст кодтой хицауады сӕрдары хӕдивӕг Азымты Иринӕ ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Фӕрниаты Тамерлан. Сӕ фӕндаг фыццаг акодтой Дзӕуджыхъӕуы Хетӕгкаты Къостайы номыл паркмӕ. Ныртӕккӕ дзы цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ раззагдӕр архитекторты ӕмӕ амайджыты разамындӕй. Битарты Вячеслав уым аныхас кодта кусӕг къордимӕ, проекты авторимӕ ӕмӕ подрядон организациты кусджытимӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй объекты куыстытӕ афойнадыл хъӕуы фӕуын. Кусджыты къордӕн бабар кодта ӕндӕр уӕлӕмхасӕн куыстытӕ. Иннӕ ахсджиаг объект уыд, бирӕ рӕстӕг кӕуыл кусынц, уыцы Национ музейы бӕстыхӕйттӕ. Уым дӕр дарддӕр цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Музейы фӕзуатыл ӕрзилгӕ Битарты Вячеслав хъӕндзинӕдтӕ дӕр ссардта, бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлгӕ хуызы растгонд ӕрцӕуой. Инспекцийы архайджытӕ ма фӕнысан кодтой, иннӕ къуыри нӕ республикӕ ӕмӕ горӕты бон кӕй бӕрӕг кӕндзысты. Уый тыххӕй хъуамӕ Сабырдзинады проспектмӕ цы ввахс уынгтӕ сты, уыдон санитарон домӕнтӕ хынцгӕ ӕмбӕлгӕ уавӕры уой. Дзӕуджыхъӕуы ацы азы кӕронмӕ базилдзысты 61 хӕдзӕртты кӕртытӕм ӕмӕ 15 ӕхсӕнадон фӕзмӕ. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран. Куыстытӕ ацӕудзысты федералон проект «Формирование комфортной городской среды»-йы фӕлгӕты. Профилон министрады пресс-службӕ ма куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй 2000 цыппӕрӕм азмӕ та саив кӕндзысты 157 ӕхсӕнадон бынаты ӕмӕ 632 хӕдзары кӕртытӕ. Уый тыххӕй та ӕмткӕй райсгӕйӕ радих кӕндзысты 237 милуан сомы. Уыдонӕй 210 федералон бюджеты фӕрӕзтӕ, республиконӕй та 11 милуан сомы.